Já, velkomin að Rauðaborðinu á Samstöðinu klukkan 8. Nú verða það fréttir hjá mér María Lilja og Björn Þorláks. Já, við verðum að byrja á veðrinu. Já. Af því að við erum hérna í Reykjavík. Sem sumir kölluðu hamfarir. Já, þetta er frá því í morgun að hérna verið heima. Og það verður, sem þú skrifar þessa frétt, Björn. Já, það var nýtt fannst mér í viðbragði lögreglunar að þau sögðu að fólk sem væri vanbúið í umferðinni, það þyrfti sjálft að standa straum af kostnaði ef þeir eru það yfirgefa ökutækið, kannski á miðri götu. Og þannig að þekkið þið til þess að þessu hafi verið beitt að þar? Nei, það er auðvitað þannig að þegar fólk lendir ykkur vandi umferðina þá hjálpast allir að. Já, einmitt, sem að mörg dæmi voru svo sem í dag. En þetta var gríðarlegu hvellur á meðan á því stóð. Það var enda svolítið fyndið að hérna löggan sagði okkur öllum að safnast heim miðjan dag upp úr hádegi af því það ætti að koma svo vont veður klukkan 5. Þá skallaði þetta fína veður. Já, og þetta olli alveg gríðarlegu umferðar og öngþveiti. Það voru allir að fara heim á þeim tíma sem veðrið var illa verst. Já, það var þetta var bara upp úr hádegi. Og svo voru bara auðargötur og frábært veður frá með bara rétt upp úr 4. Akkurat. Það voru fáir á ferli hérna, ég labbaði Engjavörðufirði. Það voru fáir á ferli. Já. Einstaka bíl bara. Já, það eru fáir bílar, þeir eru svona nokkrir upp á umferðareyjum, einhverjir sem hafa kannski svona, verið illa búnir, en þeir þurfa þá að borga brúsann, ertu að segja það? Já, samkvæmt þessu sem kom fram í lögreglunni tilkynningu, en sko það sem var skemmtilegt þennan dag var að þetta var bæði dagur svona samhjálpar og þessara litlu sagna þegar við erum svona hvert að hjálpa öðru, íta, lána skóflur, setja mottur undir aftur dekkin þegar verið að bakka út úr stæði og margt svona fallegt, bara samhygð og skemmtilegt myndu sumir segja, en líka sko margt sem kemur á óvart, eins og hvernig strætó er búinn, bara ónýtum dekkjum og þeir bara valda skaða hvað eftir annað og stífla umferðaræðar. Já, ég þekki strætóbílstjóra sem sagði mig frá því, hann reyndar sagði að það hefði verið skemmtilegasti dagur bara sem hann hefði upplifað í vinnunni. Sumir hefði frítt inn, já, hann er ekki frá Íslandi en hann er hefur ekki upplifað snjó oft og þetta var skemmtilegasti dagur bara lífsans bara, og það var einfaldlega vegna þess að hann kemur úr svona samfélagi þar sem er einmitt svo mikið svona samfélagskennd og hann upplifði það þegar bíllinn festist að það komu allir út og var allir að íta og var allir að hjálpa stað og þetta var svo vinalegt og hann var alveg svakalega ánægður með daginn. Við erum með einhverja fleiri fréttir sem við skulum bara láta að rúlla. Það var náttúrulega allir fréttatímar fullir af áhugaverðu myndum af þessu. Þú ert með viðtölu hérna í Rauðaborðinu, María? Ég labbaði hérna úr Bólholtinu og heim til mín á Kleppstíginn og ég var ábyggilega 1,5 tíma á leiðinni því að ég hitti svo margt fólk og sem að það voru allir einhvern veginn svo tilbúnir til þess að spjalla og mér var boðið far og hérna ég hitti Björgunarsveitina sem var í björgunaraðgerðum og hérna spjallaði við fulltrúa hennar. Þannig að það er svona, það var líf og fjör hérna úti og það voru allir svo glaðir. Já, en fannst ykkur ekki svolítið mikið sótt að sko... Þú varst gangandi vegfarandi sko. Ég var gangandi vegfarandi. Þessi keyrandi, ég labbaði þetta frá og tilbaka líka í dag og það eru svona örlitlar brekkur hérna Nóatúni og svo þarna er rétt hjá Fíladelfíu, hvað er þessu gata heiti? Smábrekka. Eitthvað Þórunartúni eða eitthvað svona. Já, en alltaf, menn voru fastir þar. Já. Og þá fóru menn í aftari bílunum að reyna að hjálpa sumir, en maður sá samt að það var ekki stemming. Maður heyrði það líka í viðtölum að það var einhver spurður hvernig litist á þetta, nei, þetta er allt heft hérna og það hefði nú verið betra að þeir sem máttu ekki brýna erindi væru heima, sem er líklega viðkomandi til að segja að hafa brýna erindin allir hinir, sem er svona sem gerir stundum í umferðinni. Það er svolítið íslenskt. Þú telur þig að hafa brýnt erindi en aðrir séu fyrir þér. En eins og við nefndum hérna umhverfislega í gær, sko, þá mér var svolítið mikið sótt að fólkinu sem var ekki á neldum dekkjum. Þú getur verið á vetradekkjum og óneldum, þú getur verið á góðum dekkjum og komist mjög vel leiðar þennar þótt þau sé ekki neld. Og mér fannst mjög mikil svona stemning til þess að hengja hérna þessa... En akkur, eftir vissum allir sem voru að skipta dekk hafi verið að fá sér nelddekk, voru ekki bara að fá sér verðdekk? Mikil meiri hluti samkvæmt upplýsingum frá dekkjasölum sjálfum. Já, var að fá sér nelddekk. Ég held að naglarnir væri eitthvað tóra lausn. Naglarnir eru þetta engin lausn í svona snjó.
En þetta sko, en bara svona ef maður heldur áfram með fallegar og skrýtnar sögur, við Pétur Fjellsteð, við hérna tæknimaður, við vorum hérna miðan dag í dag, litum út gluggann og þá kemur bara kona á gönguskíðum eftir miðri akbraut, engir bílar, bara mikið ofankoma og allt í einu bara kona á gönguskíðum sem hérna sveiflast fram hjá samstöðinni. Ég sá mann á vélsleða á Sæbrautinni. Já. Ég held að það sé mjög ólöglegt, en ég held með honum. Svo einhverjir krakkar að stofna lítil fyrirtæki til þess að móka innkeyrslur og svona og hérna hagnast á þessu. Margt gott í þessu. Það var spáð miklu kvelli í kvöld sem ekki varð. Nú bara fallet veður í Reykjavík. Það var að við snjóhengjum sem að falla hústökum. Full tilliti til þess að taka undir það. Þetta mikill snjór á þökkunum og ég tók eftir núna þegar ég var lappi í kvöld að þetta var að falla niður að mikið af svona bárujárshúsum með bröttum þökkum á leiðinni og þau voru að losa sig við snjó dagsins. Já. Og vinur minn var 3 klukkustundir í strætó frá Hafnarfirði í miðborg Reykjavíkur, þannig að þetta hefur tekið hann sem mikið í hjá morgun. Það átti að vera landsleikur í kvöld í kvennaboltanum, hann ekki, en hann verður á morgun. Já. Herðu, en ég tók eina frétt hérna af Akureyri, bara fyrir svona snjógleðinu völd hjá ungum sem öldnum. Mér datt í hug hvort að þetta væri eins og stundum við að Akureyri séu að senda eiginlega kveðjur suður þegar fólki í Reykjavík að býst eftir veðrinu. Þetta sé einhver sneið. Já, og þetta bara, snjórinn bara tóm gleði, ekkert vesen. Sko það kann að vera að þetta sé einhver pilla og þeim að finnist skemmtilegt að senda okkur einmitt hér þessa sneið í dag, en það samt annað viðhorf gagnvart snjónum á Akureyri heldur en hér, af því ég bjó þar í 25 ár þá veit ég allt um það og það miklu jákvæðara viðhorf gagnvart snjónum og það bara vegna þess að snjórinn bara þinn heimilis gestur en hér þetta aftur á móti sko hamfarir Andri Snær var að gagnrýna að við verum að nota gula viðvörun yfir logn, hann segir sko í gulri viðvörun á fólk bara að halda sig heima, fólk átti ekki að halda sig heima hér í dag. Gulri? Það ekki rauð? Nei, þú veist, hann sagði allavega að í gulri aðstæður í dag voru þannig að fólk sem var illa búið til aksturs, það átti að halda sig heima, en við eigum að fara út og Akureyringar eins og þessi fréttan og Akureyri.net fjallar þeir eru mjög duglegir að nýta sér snjó. Mér finnst þessi snjór í dag reyndar vera svolítið akureyrískur því að yfirleitt þegar ég var barn og unglingur þegar það var snjór þá var yfirleitt rok með. Þannig að maður sá ekki þetta eins og trén sem að halda kannski bara 15 cm snjó á greinunum og þetta gerist aldrei í Reykjavík. Nei, það töfrar dagsins í dag eru lognið. Herðu, ég flett upp í gömlu fréttum að þér að tala um þetta sé einstakt. Bara fóru tímarit.is. Hérna frá 76, þannig var þetta þannig að 100 bílstjórar eru að yfirgefa bílana. Þetta nú bara eitthvað svona venjulegt bál. Á sama tíma, ástíma eða? Já, ég man ekki alveg hvað tíminn þetta var. Að þetta svona menn ofta að tala um þetta voru með keðjur og svona í skottinu á þessum árum, eins og strætó var á keðjum á þessum árum og svo hérna frá Morgunblaðinu, þetta frá 79 lögregla leigja sér 5-6 það til þess að hjálpa fólki krúklegt. Það er þetta krúklegt. Já, þetta er krúklegt. Herðu, en það við skulum fara í veðurfréttunum áfram, þetta frá Washington Post sko, það að skella á Jamaiku, líklega stærsti fellibylur í svona reymist sagt í 1 öld eða 2 aldir. Hann hefur aldrei mælst meiri vindhraði þegar hann að skella á landi. Og hann bara að skella á landi meðan að við sitjum þetta. Þannig að við erum ekki með einar myndir af hamförunum sem hann mun fara yfir Jamaiku og svo mun hann stefna líklega á Kúbu eða Kúbu og hann missir afl þegar hann fer yfir land. Þetta nú litlar eyjar þannig að það getur vel verið að ná aftur upp afli. Hann miklu stærri heldur en Katarina sem að beygði inn til New Orleans og rústaði þeirri borg eiginlega.
Veistu hve margir eru í hættu á þessum það veit það enginn sko. Þú veist, menn að eitthvað menn veit það ekki sko. Nei, en það þetta mjög mikil þetta er líka ólíkinda tól þessi fellibylur, þeir geta allt í einu mist afl en þeir geta líka allt í einu bara aukið það aftur sko. Eina myndi sem ég fann á hann var tekin hérna ský og móar það er nú falleg fyrir brigði. Þau eru það. Þetta er stórfenglegt. Alveg. Þannig að ef þetta verið hreyfanleg mynd sem að kannski þeirra samstöður eru stór og sterk þá getur sínt hreyfanleg mynd þá er yfirleitt þannig í auganu þá sérðu eldingar þannig að yfirleitt þá hérna það glóir inn í auganu á þeim. Já. Einmitt. Herðu, en það eru hörmungar á Gaza og sprengingar. Það er hérna þetta er frá Haaretz. Já. Það eru byrjaðar aftur hérna loftarósir Ísraelsels á Gaza. Já, Netanyahu tilkynnti það þinginu sínu í dag að þeir myndi halda áfram að sprengja Gaza. Þeir vilja minna að þarna hafi verið Hamas hafi brotið vopnahléssamning og myrst 2 hermenn. Það sem að Hamas, þeir segist ekki hafa haft neitt með það að gera en þetta gerist þarna í kringum landamærin og Rafah eins og áður en þetta eru sem sagt þá það sem að ég fann nú engin myndbönd af því eins og kannski með fellibylinn þá er þetta bara að bresta á núna þeir byrjuðu á að sprengja hann í kringum Al-Shifa spítalan sem að er nú eiginlega að hruni komin en er samt sem áður stærsta svona heilbriðis stærsti spítali á Gaza svæðinu akkurat núna og heilmikið af heilbriðis starfsfólki sem að er frá UNRWA og Rauða krossinum hefur snúið inn á Gaza til þess að koma einmitt til starfa á Al-Shifa þannig að þetta er mikið áhuggefni það sem að En er þetta ekki fyrir séð það voru margir sem heldur fram að Ísraels stjórn ætla aldrei að setja sig við vopnahlé myndu búa til eitthvað tilefni til þess að halda aðgerðum sínum áfram leið og þau fengju gíslana sem var á lífi Jú, og það er í rauninni allir sem að hafa verið að fylgjast með hafa svona eiginlega beðið eftir þessu. Það sem er kannski óhugnalegt er að drónarnir og allt, þetta er allt snúið aftur núna inn á Gaza. Það var einhver áður sem sagði þetta að nú eru þau árásirnar enn harðar en áður. Já, og þetta er, nú fengjuðu loksins að finna fyrir því í rauninni. En það sem er, að það beðið eftir svörum frá Bandaríkjunum, Bandaríkin segi að vopnahléð haldi þrátt fyrir þetta. J.D. Vance hélt þessu fram en við vitum svo sem ekkert mér finnst ólíklegt að Hamas segi bara eftir að leggjast kör núna þegar að ráðist er á fólkið með þessu afli en það er alveg ljóst að fólkið á Gaza hefur svo sem ekkert að fara það er allt í einhvern veginn ónýtt og eins og við höfum verið að segja frá svona síðustu mánuði og ár þetta er bara hryllilegt ástand og núna er einmitt mjög mikilvægt að fyrir ráðherra eins og til dæmis Þorgerði Katrínu að stíga svolítið fast til jarðar og bara hreinlega slíta viðskiptasambandi við Ísraela ganga til liðs við Haag-hópinn og þar fram til göttunum. Við skulum En það ég kannski fæði skjóta því að það eru félagið Ísland-Palestína stendur fyrir mótmælum næstu helgi á laugardaginn klukkan 2. Það er við skulum fara úr einum hörmungunum í aðra, það er í Súdan að þar voru var svona hernaðarhópur að ná borginni El Fasir það sem er króað inn í margt af fólki sem að þeir skilgreina sem höfuð andstæðinga sína. Þetta er borg sem er á starfið höfuðborgarsvæðið í mannfjölda. Það voru fréttir af því að margir sem er á staðnum er að lýsa hryllilegu blóðbaði. Það liggi lík þarna og flæði blóð allt. Og í einni fréttinni var sagt að það mætti sjá lit á jörðinni út af blóði, utan á geimnum.
Þannig að þetta eitthvað sem við munum heyra frá á næstu dögum, sem eitthvað hryllilegt. Við skulum kannski vera duglega að fylgjast svo litið með Súdanum. Þetta auðvitað bara eins skelfilegasta mannúðarkrísa í veröldinni í dag og hefur verið það síðustu ár. Þarna hafa 2 milljónir manns verið drepin í þessum átökum uppreisnar hersins og svo ríkisstjórnarinnar. Þetta flókin deila að því leitinu til að það eru hvað heita þau? United Arab Emirates sem að takk fyrir, sem að dæla í rauninni fé í uppreisnarhópana til þess að viðhalda þessu skelfilega ástandana, til þess að komast yfir gull og aðra málma. Og þetta snýst í rauninni bara það. Þetta bara imperialismi, kapitalismi 101. Já, ég að leita fólki til þess að koma hingað sem hefur verið í Súdan. Góð vinkona okkar, Helena Ólafsdóttir, hún nú að reyna að komast til Líbíu með harðan leik, að verði í Líbíu. En Páll Ásgeir Davíðsson, hann var í Súdan fyrir einhverju misserum síðan og hann ætlar að koma til mín, kannski ekki fyrir næstu viku, en við ætlum að reyna að fjalla aðeins Súdan. Þannig að þetta mun vinda upp á sig þessar fréttir. Eins og næsta frétt sem við erum í sem er ríkislögreglustjóra. Þetta verður einhvern veginn bara verra og verra, finnst mér. Ég samt einhvern veginn svona gert minna og minna úr þessu. Mér fannst til dæmis... Þetta búið að vera í öllum fréttum í dag, sérstaklega RÚ, eða ekki? Mér fannst nú svolítið kvöldfréttinnar svolítið þinna þetta mál út. Það viðtalið hana, ég meina hún vildi gera lítið úr því. Já. En þetta eru RÚ og fleiri fréttir að vera í dag. Já. Dómsmálaráðherra, hún tók nú svolítið svona fast til orða. Hún talaði um að þetta, það væri margt sem benti til þess að þetta væri illa farið með almannafé. Já, sko, ég fann fyrrverandi þingmann sem getur talað frjálst til þess að tjá sig þetta mál. Jódísi Skúladóttur, og við ætlum að hefja dagskrá Rauðaborðsins á eftir á viðtali við hana. Það ekkert líkt með því sem að hún segir að sér finnist þetta mál eins og það sem við höfum mikið heyrt til í dag. Fréttaflutningur sem þú vísa til að hafi haldið áfram í dag hjá RÚV, hann búinn að vera góður. Þetta meira að tala við formann löggufélagsins sem skildi ekki í þessu, það alltaf verið að segja að spara og spara og svo fær hann þessar fréttir. Nei, en viðbröðin eru mjög varfærnisleg. Það er mjög mikil þöggun í gangi, maður sér að það er mikil gjá á milli almannavilja, almenning sem að tjá sig og skrifa þetta á félagsmiðlum og svona, og þeirra viðbröða sem við höfum fengið úr fína kerfinu okkar sem er mjög vilhart undir það að vernda fína fólki sitt. Við tölum samtryggingu embættismanna og svona, þú vilt aldrei kasta fyrsta steininum og svo framvegis. Ég sé ekki betur en að Jódís, hún fer mjög hörðum orðum þessar upplýsingar sem hafa komið fram. Hún vill opinbera rannsókn, hún segir stjórnsýsluna innan lögreglunar í mólum. Hún tiltekur fleiri dæmi, hún er ekki hrædd við að... Hún er alltaf með ráðgjafa í stjórnum, af hverju stjórnsýslan verið í mólum? Af hverju, meinar þið, ríkislögreglustjóri? Er hún ekki með allir líf? Það er þetta nýja tæki. Það verður engin eitt í allt miklum pening í því að hafa allt í lagi eins og þessi kona. Nei, en það er þetta nýja tæki sem að forstjórar sem ekki geta unnið vinnuna sína vel og eru ekki með samstarfsmennina sína með sér. Það er þetta nýja tæki að þú eyðir 100 milljóna einhver almannatengsl, þú lætur þá framkvæma vondar hugmyndir sem þú veist að þú myndir ekki fá stuðning hjá þínu nánasta samstarfsfólki og keyrir þitt eigið agenda. Þú áttu við að þú ræður eitthvað og svo ferðu ykkur að della hugmynd og berða undir eitthvað sem að þú er í vinnu hjá þér við að segja alltaf snjallt hjá þér Bjössi minn. Alveg er ég til í að stýða því þessu Bjössi minn. Af því að ég er á 36.000 kall á tímann að segja vera aðdáandi númer 1. En ég segi þetta er samfélagsmál. Já, þetta er stórt. Þetta tiltekna mál er mjög vont fyrir Sigríði Björk. Það lýsir ömurlegri dómgreind, viðbröðunar eru lítið annað en roki, við getum aðeins fjallað það í næstu frétt. Sáu þið það? Já, það er... Þetta var svolítið skrítið fréttaviðtal. Já, hann var meðalans vegna hvernig var spurt. Já, ég meina það var ekkert þjarmað neitt sérstaklega að henni. Nei, það er ekkert að segja það. Mér fannst að hún bera með sér að hún var mjög ánægð með viðtalið.
Já, hún var, ég trúi því að því að hún kom bara mjög vel út úr því. En hún fekk ekki eina einustu alvöru spurningu, heldur, ekki sko, eina. Það sem að almenningur kannski á skilið og á heimtingu á er að fá að vita til dæmis hvað í ósköpunum er þetta kerfi sem að verið að eyða peningum í, hvers vegna þarf hún þetta og af hverju sagði hún upp þannig hvað 5 starfsmönnum í gær sama dag og þetta kemur allt fram. Þetta er alveg svona... Mér veist þegar aðalspurningin er það, ef maður vil búa til straumnulega stjórnunarkerfi, af hverju þarf maður að fara í JISK? Það er það sem ég næði ekki. Einmitt. En svona... Hvað er það í JISK sem að hjálpa manni við stjórnun? Einmitt. En svona í samhenginu, sko, þetta eru mjög hæpnar fjárveitingar, vægasagt. Þær fara allar á einn haus og það er kunnuleiki þeirra á milli og löggan er hundfúl yfir hún segir, þið gátt alveg treyst okkur þeir sem er að vinna með henni, undirmenn þeir segir, nei, ég meina við eigum, þetta er hluta okkar störfum við eigum að geta unnið þetta. Sigríður Dögg er búin að fá greitar frá hérna okkur sem er borgarlaunar engstur á milli 500, 700, 800 milljónir sem opinber embættismaður og það er sko ekki snefill afviðmygt. Það er ekki snefill. Í gærkvöld kom í fyrsta viðbragð frá hérna embættinu, þá kom við hörmum og þá kom, það er rétt að við höfum ekki alveg farið að reglum og eitthvað svoleiðis. Stjórnsýslufræðingar eitthvað svoleiðis. En það liggur alveg fyrir að það er margbrotnar reglur í þessu. En svo bara snýr hún vörn í sókn í kvöld í þessu eina viðtalinu sem hún hefur veitt og þá er það þannig að sá sem að heldur á dagskrárvaldinu fyrir hönd alls almennings, hann verður að spyrja alvöru spurninga, hann verður að nálgast kjarnamálsins. Ríkisútvarpið sem faldi fréttina í gærkvöld, kvöldfréttatímanum, inn í miðjum fréttatíma, eins og ég sagði ekki, það er stærsta skóp sem... Það er þriðja frétt. Já, ég kalla það fyrra. Ég vil segja það líka. Það fara annað tækifæri í dag til þess að gera eitthvað. Hvernig er fyrir Helga Seljan og Frey Gíu Gunnarsson að sjá þeirra eigið skúp tekið niður einhvern veginn með svona lélegu eftirfylgnisviðtali? Þetta er ekkert í lagi, sko. Nei. Herðu, ég ætla að fara með eitthvað til Hollands. Það er líklega búnar núna loka kappræður fyrir kosningar sem að fara fram á morgun. Þetta eru spennandi kosningar að mörgu leyti. Það hefur búið til þeirra út af að frelsisflokkurinn gert Wilders sleit stjórnarsamstarfinu út af útlendingamálum og það var búið til kosningar reynda með nokkuð góðum fyrirvara, nokkrum mánuðum. Það er svolítið öðruvísi stjórnmálumenningin í Hollandi. Þetta er sem sagt, og það er mjög mikil spenna í þessu og það var talað að það geti ráðist hvernig fólk verið að standa sig. Og ég er með könnun sem var gerð svona í gær, þetta er eiginlega síðasta könnun í gær, þetta er ekki aðeins útskýrt fyrir ykkur hollensk stjórnmál, litlu viti mínu. En því séu þarna frelsisflokkurinn er þarna fremstur og hann, grænbláa súlan eru kosningarnar. Þannig hann er að tapa mikið. Og síðustu seinni hinnar súlurnar eru bara á milli vikna. Þannig hann er að tapa á loka metrum kosningabaratunar. Og þannig hann var að búa til kosninga líklega í vonum að geta náð. Kannski verður hann trúa þessu sem allir er að segja, þessi svo mikil hægri bylgja í Evrópu og alls þar í heiminum að hægri flokkar fylgir bara komið til þess að sjálfkrafa. Næstur kemur sameiginlegt framboð verkamannaflokksins og Vinstri græna, þetta er svona svipað og Samfylkingin á árum áður og Vinstri græni hefur boðið fram saman. Síðan kemur Þjóðarflokkurinn sem er svona sjálfstæðisflokkur þeirra í Hollandi og síðan koma kristilegir demokratar og það er vandinn við erum með svona hægri popúlíska flokka eins og frelsisflokkurinn en síðan eru kristileg viðhorf mjög ríkjandi í Hollandi þannig að þessi flokkar geta verið mjög íhaldsamir. Síðan eru flokkur sem er að vinna mikið á, eða svo sem er að vinna mest á er D66 sem að væri svona viðreist slass yfir í Pírata kannski. Og síðan er þarna bændaflokkur sem að fór með himinskautum fyrir síðustu kosningar en náði svo sem ekki að landa því. Hann er svona, þetta er ekki beint svona framsóknarflokkur, þetta er svona eins og framsóknarflokkurinn og guluvestin í Frakklandi saman. Þetta er svona anti-establishment inn í þessu flokki sem að telur að almenningur þurfa að rísa upp. Og svo er það gamli kristilegi demokrataflokkurinn, hann er að vinna mikið á og kann að vera að hann sé að taka fylgi sem er að fara frá frelsisflokknum.
og svo heldur þetta áfram að koma sósíalistar og annar hægri populíska flokkur, hann dýraflokkurinn sem við fjöllum daginn, svo flokkur sem að yfirleitt innflytjendur sem að bjóða fram, eru þar í fórustu. Og svo kom aðri kristilegir og Evrópusinnar og svo íhalds frjálslyndir, annar hægri populískur flokkur. Ég taldi þetta saman á þessu grafi að það ekki að sjá að við kannast við eins og í Danmörku þegar þjóðaflokkurinn misti fylgi, þá fór það yfir til aðra svipara flokka. Þarna er svona ívið minna fylgi þarna í ysta hægrinu. Þannig þeir eru ekki að vinna á. Þeir flokkarnir sem að vinna á eru svona það sem við myndum kalla svona frekar miðjuflokka. En það voru byrt bara í umræðanum í kvöld var byrt ný könnun. Við fáum hana, því miður nú ekki settur fallegra þetta. En þannig eru allir jafn stórir. Það er frelsisflokkur Gert Wilders. Þannig það eru líkur á því að hann verði ekki stærsti flokkurinn eftir kosningarnar á morgun. Svo koma þarna sameinaðir kratar og græningjar og svo svona frjálslyndir og svo gamli hægriflokkurinn, þeir eru allir jafn stórir. Og þessar mismunandi tölur hérna, þetta bara segir sko neðri mörk og efri mörk. Þannig ekki leggja of mikinn dóm í það. Þannig það lítur út fyrir að það verði svona einhvers konar miðja til hægri í Hollandi? Já, það er bara meiri líkur á því núna heldur voru kannski fyrir 2 eða 3 vikum að það verði ríkisstjórn. Þannig það verði ekki svona hægri ríkisstjórn eins og menn kannski óttuðust fyrir 2 vikum eða 4 vikum eða 2 mánuðum. En að því má ég halda ára með kannanir, ég með nokkrar. Já, hvernig svo vel. Það er eitt sem já, það verður eitt sem verður núna eftir helgi á þriðjudaginn í næstu viku. Þá verður kosið bæjarstjóra í New York. Og þar Mamdani ennþá með gótt forskot en Cuomo að vinna á, kannski vegna svona kommunistagrílunar. Það mikið herjað á Mamdani, hann yfirlýstur sósíalisti. Já. Svo hann múslimi sem vekur mikið ótta meðal svona hægri kristinna hvítrar þjóðernishyggju í Bandaríkjunum sem nóg af, kannski ekki mikið í New York en það mikið afl sem fyrir því að grafa undan Mamdani. Ég hef aðeins séð vinstrið sjálft alveg svona, lengst til vinstri hefur aðeins verið að grafa undan Mamdani líka vegna þess að hann tekið bara svona of líberal inn á miðju. Já, það kannski ekki hópur sem hefur mikil áhrif á kosningarnar. Nei. Cuomo, hann náttúrulega gamall í hettunni en hann ekki búin að vera í stuði í þessari kosningabaráttu og eiginlega svolítið erfitt að sjá svona almennilega hvert erindan hans Nú eru bara örfáu dagar eftir. Trump bara tjáði sig daginn og taldi að það væri kommunisti myndi vinna New York sem verður náttúrulega gríðarlega sögulegt og getur haft mikla breytingar í för með sér í sambandi við það val sem að demókratar munu hafa á forsetaefni í kosningunum 2028 og það hefur verið að tala AOC til dæmis sé bara á mörkunum að fara að lýsa yfir að hún ætli í framboð. Bernie Sanders gaf út einhverju yfirlýsingu sem að hljómaði eins og væri svona stuðningur við hana að hann myndi styðja hana ef hún færi fram. En ég ætla að fara til Bretlands, þar eru ný könnun sem að kom í The Times sem að YouGov gerði og þar kemur fram að það eiginlega sáralítill munur orðið á verkamannaflokknum og græningjum. Græningjar skiptu formann fyrir mánuði síðan og það mjög róttækur eiginlega verið alltaf kallaði sósíalisti í öllum löndum sem að vill færa græningjana að teki meira þátt í svona félagslegum málum sem svona sósíalískar áherslur sé ekki bara að tala umhverfismál flokkurinn hafi lokast inn í svona efri millistétt en hann vill ná til verkalýðsins og ég með grafið sem að fylgdi þessari könnun og þannig sjáum við að reformflokkurinn með 27% svo komaður jafnir með 17% íhaldsflokkurinn og verkamannaflokkurinn sem náttúrulega þeir eru bara með þriðjung atkvæðana samanlagt. Þetta alveg ótrúlegt. Og svo koma græningjarnir með 16 og frjálslyndir með Demókratar, já. 14. Og af því að ég var aðeins að tala það alltaf verið að tala einhverja hægri bylgju sem í gangi. Og sérstaklega meðal ungs fólks og í þessari könnum var brotið niður þeir sem yngri en 29 ára og það næsta graf. Og þá séu að græningjarnir með 40% fylgi þar. Verkamannaflokkur með 21, frjálslyndir með 13 og reform með 12. Akkurat.
Þannig að þetta er fólki sem skila sér ekki í kosningunum, sko. Jú, en ég bara, að því að það er oft verið að tala alltaf hér eins og að sé ykkur hægri byggi í gangi og þetta sé sérstaklega ungt fólk. Ég hvet fólk til þess að aðeins að kanna hvað liggur á bakvið þetta. Það er önnur sögn sem að gengur líka í Íslandi, sem eru það að Mette Frederiksen hafi tekið rétta ákvörðun fyrir sósíaldemókrata með að taka upp innflytjendastefnu danska þjóðarflokksins og hann hafði bjargað verkamannaflokknum þar. Það er bara ekki rétt. Hún hefur ekki náð aldrei neinum kosningum sem er eitthvað umfram það sem var lægð flokksins áður hún tók við og núna mælist hún bara með 20%. Ég tók könnun, þetta er síðan í ríkisstjórnina sem er samsett af verkamannaflokknum og Venstre sem er fræktir, það er hægri flokkur í Danmörku og svo Moderatana sem var stofnaður, sem er eiginlega klofningsframboð út úr Venstre. Það er til hægri eru kosningarnar, það sem að þau rétt náðu eru ekki alveg með meirihluta en eru samt með helmingina þingmönnum, en nú eru þau komin niður fyrir, eru með svona 30% fylgi samanlagt þessi ríkisstjórn. Hún er búin að missa allt afl, ég er með könnun á flokkonum og þarna eru, ef það verið kosið í dag þá myndi sósíaldemókratarnir tapa 12 þingmönnum og þarna sjáum við að danski þjóðarflokkurinn, hann er að rísa upp og er orðinn svona, hann er kannski 60% af því sem að sósíaldemókratarnir eru. Ég er að benda á þetta að það eru aðrir flokkar sem hafa gert þetta, tekið upp innflytjendastefnu danska þjóðarflokksins. Það var Venstre gerði það og tapaði gríðarlegu fylgi á því og þannig sýnist það að sósíaldemókratarnir séu eiginlega sömu leið. Er ekki líka svo bara ákveðin innbyggður galli alltaf þegar þú spyrð ungt fólk að þú fer annarkvort langt til vinstri eða langt til hægri, hafið einhvern sem þekkt eitthvert ungt fólk sem er á miðjunni? Já. Það var til þess. Förum við ekki alltaf annarkvort í þessa átt eða hérna? Já, það var í síðustu kosningu þá held ég hafi verið bara Samfylkingin og fleira að vera að bæta við sig. Það er kannski meira, en samt er það alltaf eins og í miðflokknum að það er sem að er öfgaflokkur í íslensku litrófi. Það er meira fylgi svona meðal eldri. En það er ekki alveg. Þegar ég var í mentó þá vorum við langt til vinstri eða langt til hægri og enginn vildi vera á miðunni. Herðu, en Viðskiptablaðið var með frétt að það væri von á húsnæðispakkanum líklega á morgun. Já, það var spennandi. Þetta er svolítið ögurstund fyrir ríkisstjórnina. Já, Ragnar Þór, ekki síst. Ekki síst ögurstund fyrir Ragnar Þór. Já. Og bara fleiri. Það verður að vera eitthvað í þessu pakka. Það verður að vera eitthvað í þessum pakka. Eru þið búin að kíkja eitthvað í pakkanni? Hefur eitthvað leikið? Það var ekkert leikið. Það átt að kynna hann á morgun, en fyrst að segja væntanlega þá er eins og að sé ekki alveg allt frágengið. En ég held að ef að ríkisstjórnin kemur fram með einhverja bara glærusýningu og ef að skí og ef að mundi og unni skuli að og kann að verði nánar og allt þetta, þá held ég hún fái svolítið yfir sig. Það held ég líka. Það þarf að vera slagkraftur í þessum tillögum og þetta getur ekki verið neitt mumbo jumbo. Þetta þurfa að vera bara harðar staðreyndir. Þau eru öll. Guðrún Hafsteinsdóttir er búin að uppgöta það núna hjá Sjálfstæðisflokknum að sko húsnæðismálin gangi ekki lengur eins og þau hafa verið og það bara það liggur við að maður bara tala nýja þjóðarsátt sko og sem að þurfa að efna til Hún boðaði nýja húsnæðisstefnu Sjálfstæðisflokksins, vildi ekki segja alveg í hverju það væri en hún ætlaði að fólk geti eignast eitthvað en hún ætlaði ekki að byggja félagslegt húsnæði og hún ætlaði ekki að vera með svona markaðsingrip en ég veit ekki alveg hvernig hún ætlaði að ná því saman sko. Nei, en sko liðurinn í þjóðarsátt ef við ætlum að ná raunverulegum kerfisbreytingu fram og bara átt okkur á því þetta gengur ekki, þetta er stærsti vandi samtímans inn í því er bara falið að bankarnir að þeir fái bara baukinn það er bara hreinlega þannig við getum ekki bæði verið með bankamafíuna eins og hún er núna, alla þá samtryggingu gegn almenningi og ætlað okkur raunverulegar úrbætur í þessu kerfi. Það er einmitt ætlað frétt að það er
fjármálaráðherrann sem að segja að sé mikil vinna í gangi vegna lánamála. Það á við þessi húsnæðismál. Já. Þetta náttúrulega mikið, maður myndi ekki segja inngrip, þetta er mikil áhrif á húsnæðismarkaðinn. Það var bara straujað yfir möguleika þúsunda fjölskyldna að geta komist inn á húsnæðismarkaðinn með þessum ákvörðunum. Einmitt. Herðu, Austurfrétt hefur verið svolítið með áherslu á sameiningu sveitarfélaga og var með þarna þessa fínu frétt, svikin loforð eru fylgifiskur sameininga. Þetta er frétta fundi sem að var. Ég sá svo að mogginn tók þetta í morguna því að þetta er frétt sem ég ætlaði að vera með í gær frá Austurfrétt. Þarna eru menn að koma og tala að ríkið er alltaf að reyna að ýta okkur í sameiningu með alls konar loforðum. En það stendur aldrei við nokkuð skapaðan hlut. Þegar að Kjós sameinaðist inn í Reykjavík, eða Kjalarnes, að þá var lofað Sundabraut. Hvar er Sundabraut? Og svo héldu þeir áfram. Það sem var alltaf, þegar að Seyðisfjörður sameinaðist Egilsstöðum, þá var lofað Fjarðarheiðargöngum. Hvar eru Fjarðarheiðargöng? Og svona héldu menn áfram. Það sem var eiginlega ekki, niðurstaðan er sú, það er ekkert að marka ríkið. Nei, en það er eiginlega ekkert heldur að marka sveitarfélagin. Það er bara eiginlega ekki að marka neitt í þessu. Ég held að mér veitum að vera sem flest. Forsendurnar eru alltaf þær að það verði svo mikil hagræðing og það sé hægt að spara svo mörg störf og það séu samlegar áhrif og svona. Það fækkar aldrei neitt einasta stöðugildi þótt þetta sé svona. Uppáhaldssetningi mín sem að ég heyrði mann segja eins og ný, það eru allir að tala samlegar áhrif. Það verður engi séðug. Nei, ég bara er þeirri skoðun persónulega að hafa sem flest sveitafélag. Ég held að það geri... Hver maður sitt sveitafélag? Það er Marja. Við erum öll eiland. Herðu, frétt úr Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, hann var að benda á að skuldir Bandaríkjamanna væru komnar fram úr Grikklandi og Ítalíu. Fyrsta skipti í heila öld. Þetta er nú ekki sú frétt, það er eitthvað runnið til. En þetta er ágætis frétt, það er allt lokað í Bandaríkjunum og það er kannist við það svona bíómyndum og bókum og svona food stamps sem er stuðningur við þá sem eiga bara ekki fyrir mat. Það er að loka. Snap funds. Það fólk er ekki að fá neitt stuðning. Nei, það er lokað. Þannig menn er að tala bara hungursneyð í Bandaríkjunum. Þetta er svakalegt. Þetta er ótrúlegt. En fréttir sem ég ætlaði að koma með þarna frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum var það að skuldir Bandaríkjanna sem hlutfall af landsframleiðslu eru komið fram úr Grikklandi og Ítalíu. Já. Herðu, ungur miðflokksmaður sem var í þætti sem heitir Bjórkasti sem að mér skilta sig svona samfélagsleg umræða á þriðja ef ekki fjórða eða fimmta bjór. Já, nafnið bendir til þess. Já, það hafa nú margir gert grín að þessu í dag. Svona fólk sem að bara vill rýna samfélagið með háði og sagt, það spurt, býtu, er ekki inntöku skilyrði í miðflokkinn að vera rasisti? Hann var að láta segja af sér, eða ekki? Jú, akkur er hann þá að segja af sér. En þeir eru nú fleiri sem að finnst eins og að við séum að verða ansi hættulega nálæg bara rasískri hugmyndafræði aftur í tíman, 19. og 20. öld þegar... Svolítið þessari podcaststöð, hann er þáttastjórnandi, hann var ekki gestur að það. Nei, bara erum við aftur að fara réttlæta þrælahald nýlendustefnu og apartheid og nasisma, þú veist, eiga það bara að vera genetískt góð rök í samfélaginu. Það er svona það sem er skelfilegt. Það var svolítið að tala með yfirbröðhyggju og hvítugeran. En ég hélt samt að þú þyrftir ekki að segja að þér, hann er í stjórn ungra miðflokksmanna, þótt þú talaðir mannamál því mér sýnst margir kollegar hans segja ég er ekki rasisti en svo... Ég vil taka umræðina, segja þér átt. Já, en hann tók þetta aðeins svo langt með því að viðkenna sérlega bara að hann væri rasisti, en hann reyndar sagði líka að það væri fjölmargir hægri menn sem væru á sömu skoðun og hann en þeir þyrðu hreinlega ekki og þeir hefðu verið allir í sendunum skilabóð. Ég skoði þetta í gærkvöldi þegar þessi frétt kom, hún kom fyrst á MBL, var að vera að vísi þetta. Ég hugsaði svona talað inn í bakherbergjunum hjá þeim
Þetta getur verið að þessi maður hafi bara gengið á vegg og sé bara eitthvað sturlaður og talið bara upp úr sjálfu sér eitthvað sem hann aldrei heyrt talað aldrei verið klappaður upp þegar hann verið að tala og enginn nikka kolli til hans. Þetta það ekki þannig. Svona talað inn í einhverjum klubbum, inn í miðflóknum og það bara þannig. Og ég meina við heyrðum það þegar það var tekið upp hjá þeim samtalið inn á Klausturbar. Það vantaði ekki fyrirlitningur gagnvart konum, fötluðum, guð má vita hverjum ekki sko. Þannig ég held þetta hafi verið bara ágætis innsýnin í það hvernig talaði í bakherbergjum. Ég myndi taka því þannig nema að kæmi bara fram til dæmis að formaðurinn eitthvað myndi stíga fram og afneita þessum rasísku hugmyndum hans. Það hafi ekki gert það. Það ótrúlegt ef svo tími að renna upp núna eftir marga áratugi í bata, ef maður getur orðað þannig, ef maður þarf að fara að ræða það við börnin sínum að þessu menningarlegu rök og uppeldislega rök og félagslega rök sem ráði því hver við verðum frekar en hvaða gen séu í blóðinu á okkur. Það var að segja að það væri genískar ástæður fyrir því að fólk aðlagast ekki eða væri að fremja glæpi. Ég sá reyndar að í staksteinum í Mogganum í dag þá eitthvað verið að tala hampa einhverjum, ég held að það hafi verið Sómalía og það tekið til staksteinum að það svo mikill kostnaður einhverju tilteknu landi á hverjum sem fluttur inn frá Sómalíu og á meðan þú græðir frá öðrum sem kom frá öðrum löndum. Það var eitthvað að vera að vísa í einhverja könnun í Danmörku eða Noregi. Það var Sigurður Már Jónsson sem var að tíninda til. Mér finnst það oft í þessum þeir búa til einhverjum svona fréttaskýringar. Svo þetta næstu eins og Nigel Farage sagði hann hafði hitt einhvern leigubílstjóra sem sagði honum þetta. Þetta svolítið þannig. Þannig að ég var fólk við að trúa þessu nýju neti. Skrýtnir tímar. Og svo það náttúrulega líka ef það kemur Sómali úr borgarastyrjöld, stríðshrjáð manneskja. Þannig er ekki að fara að detta bara inn á vinnumarkaðinn rosa hress. Pólskan pípulagningamann. Kemur ekki hörundslit eða landinu sem kemur frá við? Við veit það ekki. Þetta helst sem svona fréttaskýringaþáttur í hádeginu á RÚV og það var í kvöldfréttunum líka. Íslensk stúlka kúguð til ofbeldis af alþjóðlegum glæpahópi. 764 heitir þessi hópur. RÚV hefur aðeins verið að fjalla þannan hóp. 764, fjalluð aðeins hann í síðustu viku, tilvistans. En þetta ekki gömul frétt? Þetta eins og hálfsás gömul frétt af DFF. Það var sagt. Með frétt mynda henni? En viðtalið náttúrulega nýtt Já, viðtalið nýtt en það var nú reyndar tekið viðtalið á DFF fyrir 1,5 ári síðan. Sama stúlkan? Við sömu stúlku. Það í rauninni eitt barn sem við vitum af sem hefur lent í þessum hryllilega hóp sem hvetur börn til þess að gera niðurlægandi og ofbeldisfulla hluti. Og bendir eitthvað til að þetta sé eskalerast frá því sem var þegar DFF fjallaði þetta fyrir 1,5 ári? Já, það bendir nú sitt hvað til þess að lögreglan á Íslandi sé lúsast að bregðast kannski við þessu. Það var víst ekki fyrir en að FBI hafði samband að var hlustað á þær mæðgur á sín tíma. En þá fundust gögn þessa stúlku inn á einhverjum af þessum hópi sem að FBI var að uppræta. Það var FF7 sem er fréttaveður sem einu sem hét Túristi. Hann var með svona vangaveltur að sín þarf að losa sig við fjölmiðlana því að þeir eru dragbítur á skráðu félagi. Annaðhvort að taka allt félagið af markaði eða selja fjölmiðlana í burtu. Og þá þeir svona að segja að í sjálfu sér skiptir það ekki í sín máli hvort að sá svona kaupir allar að reka fréttastofið ekki. Hvort að það getur verið einhverju að kaupa sem allar ekki áherslu á að selja, kannski við hafið það líkara eins og sjónvar Símans eða ég held að Nóa sem eitthvað svona tilhörun til eitthvað sjónvars. Þannig það ekkert víst að það verði fréttastofa áfram. En ég held að það sé ljóst að það muni eitthvað gerast þarna. Og ég tók eina frétt þetta heitir ég man ekki að það heitir á eyjunni. Það sem svona getgátur. Orðið á götunni sem nú ekki alltaf Orðið á götunni? Nei, en málið að þetta náttúrulega búið að vera saga sem búin að vera í meira en ár. Að Árvakur vilji kaupa fjölmiðlana af sín vegna þess að það í Árvakri linnulaust tap, þeir tapa eitthvað 1 milljón á dag. Og halda það að þeir alltaf reyna að bæta við, þeir stóðlu útvarpsstöð og það bara ekki lagast tapið við það og þeir hafa ennþá þessar hugmyndir að ef þeir ættu útvarp og sjónvarp og blað og eitthvað fleira þá getið þeir fundið samlegðaráhrifin sem vorum að tala áðan og getið þeir ekkert að réttu með við núllið.
Ég nú nokkuð fyrir sem að þetta verði ekki samkeppnisrök gegn því? Það eins og það þannig að það má víkja undan þeim ef að viðkomandi atvinnugrein stendur svo veikt að það að samrunin geti orðið til þess að þó verði vísir og þó verði bylgjan og það allt saman. Ég spáði þessi besti vinur aðal, spillingabókinni, að útgerðarmenn myndu eignast allt, ekki bara miðin heldur líka landið. Byrjum á því að láta það sín líka á honum okkar. Þetta ekki frétt svona, þegar við vorum að tala útgerðarblaðið, Morgunblaðið. Hérna skemmtileg frétt sem að var þetta í gær held ég. Það sem að Guðlaugur Þór að finnst skrítið að Halla Tónsdóttir. Þeir ennþá að velta sér upp úr því að hún hafi farið til Kína? Já. Guðlaugur Þór að segja, þess að áherslur íslenska stjórnvalda að vera eitthvað að eiga samskipti við Kína í staðinn fyrir að einbeita sér að Bandaríkjunum eins og ég gerði þegar ég var Bandaríkjun sem að bara eiga ekki fyrir fútstand svona í fólki sitt. Hingað kom varaforsetinn og utanríkisráðherrann og ég lagði alla áherslu á góð samskipti við Bandaríkjun og hann að segja að við höfum að hafa það sama. Já. Þið hlægir þessu? Já. Okay. Herðu, Viðreisn hefur ekki áhuga landsbyggðinni sem í Morgunblaðið? Nei. Þetta náttúrulega alveg, þau hafa einhverju leyti pínluti rétt fyrir sér, það auðvitað fyrir þau að leggja fram breytingar á atkvæðavægi og öðru slíku í ljósi þess að langmestastöðningur er hjá þeim á höfuðborgarsvæðinu, Kraganum og Reykjavík. Það sem á laga náttúrulega bara örlítið, kannski einn þingmaður hjá Framsókn, það bara svona snurfus. Jú. Þetta gefur ekki alveg tilefni til svona fyrirsagnir. Nei, en það er annað í þessu af því ég búið út á landi. Það er bara daglegt brauð að verja mismunun atkvæðavægis og það eru heilu hvelfingarnar inn í þessum gömlu flokkum. Þetta er eitur í þeirra beinum. Nýlugur flokkur eins og Viðreisn, að mestuleyti nútímalegur að hvað maður að segja, sem sækir fylgi sitt til staða þar sem að fólki býr flest. Þeir eru það eins og miklu sterkari núna út á landi en þeir voru áður. Þannig að ef Viðreisn ætlar að verða jafnstór og sjálfstæðarflokkurinn, þá væri það ekki góð pólitík að þeim að vera með svona þéttbýlis sjónarmið. Þeir ættu að leggja aðeins ómikla áherslu á landsbyggðina núna. Já, einmitt kannski. En ég held að Óli Þ. Harðar sem að leiðir þessa nefnd eins og við rættum í gær, ég held að hann ætla að koma til okkar á morgun í endurvakin þáttur reynsluboltana. Ef veður leifur, þá verður spennandi hvað getur hann sagt núna sem formaður þessara nefndar? Ég er 9. kynslóðar Reykvíkingur, en ég er eiginlega á því að landsbyggðinni hafa aukið vægi. Já. Ég er svolítið hrifinn af því hvernig þetta er í Noregi, þar sem að landið hefur vægi og líka fólkið. Þannig að fámenn stór landsvæði eins og Finnmörk eða eitthvað hefur hlutfallslega aðeins fleiri þingmenn heldur en Oslo. Mér finnst ekkert að þessu. Ég er eiginlega sammála þér. Þú sem vilt bara hafa einsmann sveitarfélög. Já, ég vil bara hafa pínlítið sveitarfélög, bara tribal communities út allt. Eitt kjördæmi, hver maður eitt kjördæmi. Já. Herðu, Guardian var að skrifa Wikipedia sem er skrítið fyrirbrigði. Eitt af þessu fáa jákvæða sem er komið út úr tæknirísumum. Já. Þetta er síðasti dygðum prýti mógullun á netinu sem að færið almenningi raunverulegar betur bætur. Og það er alltaf fyndið að þeir skildu það ekki kallaður kommunisti. Hvað er það? Ertu kommunisti? Ertu að gera óeigingjarnan hlut? Ertu að hugsa allt mannkinn? En menn hafa verið að vitna til þessa vitals í dag, alls konar fjölmiðlangar og blaðamenn hafa upplýst að þeir noti þetta mjög mikið, þótt það sé ekki óskeikult og ég held að getum öll verið sammála það að Wikipedia mikið þarf að þing. Forsöðu frétt Morgunblaðsins var það að bóluefnið gegn COVID sem að margir sögðu að vera að drepa okkur. Það geti orðið til þess að við fengjum síðu karlmenn. Já, ég kaupið þetta ekki. Þú kaupið þetta ekki? Ég sá þetta. Ég kaupið þetta ekki heldur, en það þetta bara svo fyndið fyrir COVID-ana sem að þeir hafi alveg kvítna þegar ég sá á Mongan í morgun. Þetta væri ekki að drepa okkur, heldur verðum við að lifa lengur. Við endum fréttina þarna, María og Björn, kæra þakkir, og Laufin Índal fyrir að taka upp og senda út. Framöndan er Rauðaborðið. Ég minn ykkur á því sem er að horfa á YouTube eða á Facebook að þið verðið að finna nýtt streymi fyrir Rauðaborðið, en ef þú ert að horfa á í sjónvarpinu eða hlustu útvarpinu þá þarf það engar áhyggjur að hafa. Rauðaborðið er rétt handan við hornið. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika.
Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands.